Bukajan subdivision ng Kangprek jama de malong ingding troksike brahini India adet pi Republic Day Catalon pon. Dong muka rasing ja aklamadon rikang kupon. Kardong pini prime time berta long pen nili samiru paliti mungpi non bertang ton pen arju panikta. Piniar ko ni pa inkoy trok siarni dong muka kalong aning kanwang hawar karbi risonim so katalon ber rasing ja aklam ke dama donri ajak ding len pen ke patang te donri non pining an patang ponsi pini em ron sing teron ari ding pen ingpupon. Labang sukang pupon nolong kecetong dundong mukak Municipal Board Chairman Biren Teron, WDC Chairman Rajas Teron, dong mukak Municipal Board Ward Commissioner Sarlong Kitiso, Sintu Chanda lapen penangan ket hikiding atum cetong dun. Tawaralong ingkan sektai Regional Festival ahut dakar di Regional Festival padupon lower titi masih itu kedamkang apa pun lah soget ketangke kan ada ni kelangan dah titi kekolong lo ini abang ke kadang bang election kan abang itu kedeng pon ji masa tourism department pon lakre ini akan sampai ini ada kontraktor sampai sini ada kadang pon lah sini lah sekangku itu cetong rapet itu Municipal Board Chairman Biren Teron Kahai Pencengok WDC Chairman Rajas Teron Kahai Ward Commissioner ada WDC member Pundoan itu masuk angkut Pencengok. Nali kecu jaga thay dulu sar ando nali papleng lo. Ta sontor aru kapre kadim ta non somse dulu lama sar. Doi dilige kecu jaga teng mane action plan pena bahira sita me dile tum. Nonili tum tim kar biang long tum siap salkan. Kaita kacing ni kondo lepas masuk kecu ningri. Labang sodon ri kedam tang ningkan krip ho aprang kimrang ponlo. Bonta bang sodon ri kikim kirang kedam tang ningkan krip hoki patang tedet kangjang lo. Puai pit sitami pininga singkana bangke patang pon pamilu. Nasi hada kedo arat atum bang sodon ri mesen lapen aliralon pen ke pamat piapot aningarong rinti lupusi tikilang jun pen munirambi birtanang pali. Aning kanwang asong thak arkoy ni phain kora trogarni India adet piangkang trok sikep rahini yang ding Republic Day Catalon pachet tondonsi Bukajan subdivision angkang long sitami prekjam ademalong mesen pen Catalon dun. Labang sukatalon thedung pen SDO pen cepahem puponsi Bukajan pathu aklamalong mesen pen talon ponlo. Lason se Jambali NGO atu mahin pentami ada porphai narkebra achitim pen chengponsi alang litum kachup hapon alohi akehai Chubilal Upadhyay lapen Jambali NGO founder manapte rangatum pen det pialama ing thurponsi Republic Day ing samjin pen talon pon. Laanchot kalisi Hanjang Langsu Sports Association, Hanjang Langsu Press Club lapen Hanjang Langsu English High School highway alongta det piaphan aman ki piang thek det pialama ing thurpon. Lason si akaprek adema longta Republic Day ni pacheton dun si adapen methang asai chi utekang si rong rup ke pang thira saita ke klem thekpon long. Hanjang Langsu pen Jameson Teron lapen Trison Lekthi Karbi Daily News. Pining koy troksi arkoy ada porbhai sirke malompen karbi kuru sar chingruma mayatu methang asai hemalong pherangki amai ke phapon. Labang so mai long dancing teron mate teron pongsi mai phu karbi kuru sar chingruma mai sar kuru tiso GS karbi kuru sar chingruma mai lapen advisor atum chetong dun. Mai ke phalam thelaki kewangji thang ni phai ICR ni ada porbhai narkep karbi kuru sar chingruma mai ke patir pipen diphuai hi thelong karbi aron pen karbi anglong arada pharman bongkrok horbonga nam ki pu padu ponchi pusi lamthei pachini pon labang sor nam ki pualong karbi atum adhorom tin pensitami wangtami lapen do pulutangti karbi pinding sumpot pensi kewang kimi puta than pachini labang so ni phai ICR ni arlong horbong arlong asangkha lahai sitami paklang ponji lapen kachar atum punoi bepar behai atum punoi sakuri punoi kolom isi cewan pen chepherem ponlong jibuta than pachini karbi anglong autonomous council long ki thikiding atum hamphanga song ke do anatum phanta ni phai ICR ni kewang petche phan chuning rita padopon Nang tuma pas tame thangna nang pina paje mungdas tame nire tum ni phai siar ni nang tum karangke karbiang long karangke doan has tame buhui pa pen sitame na kar chuponi pu khandani tum kachi lam the apa chini lam ke la po hello ili tum khai mate karbia khai bangso khai long ali tum yu the ke plang karbi ke plang pen
kli ga phejo wang bong Fansi tame kaju long pen bong chini pum sewan pen na chi tong ni pati cheneri lo athema anu tin an paju et ke the lo ta media matela bilta pachet ta atum malong pen yen long bang pindeng sumpot pen bang 20 tahun telah pen si bang nangji pusini tum pen chuni reglo na pen kawe tum ana bang ke api nang chitong lu tame awe pustame kita ni dia chuni rie bang ke tang chinghon nangji pialam chinghon nangji pulam chinghon nangji lamya dam chong chan nai pulo pindeng sumpot chan nai pulo sita pinia nianta ini tum ningdu kalam long long dak doan perang ke pastame Lapen karbi kuru sarching rumah mai pen kapre kiswa son sitami kelang pon alam thi sitami rada phan pherang ke long pen pachini pon difu pen rajib rong pi biota nang pale nani tuma pastame pini prime time biota bangkil la ansikang ton pon iklong domi thakmi kurwang thu